На тей подїї бешедовал главни и одвичательни редактор тижньовнїка Руске слово Иван Сабадош, главна и одвичательна редакторка часопису за дзеци Заградка Мелания Римар, лекторка Блажена Хома Цветкович, редакторка сайту и новинскей аґенциї Рутен Прес Ясмина Дюранїн, редакторка фотоґрафскей редакциї Вероника Вуячич и директор Руского слова доктор Борис Варґа. Треба обисц тоти места, бо иншака, цалком иншака конверзация кед придземе ґу людзом и обично ше им питаме: „Добре, похвалєли сце нас, алє поведзце ви цо нє добре.“ Цо сце чули тераз, задовольни сце зоз суґестиями? Людзе можда дакус були и оштри, алє то сце гварели же праве то цо сцеце чуц, гей? Так, людзе оштри вшадзи, на културни способ, то значи же им стало до Руского слова и же би сцели цошка вецей од Руского слова. И ми би сцели вецей, алє мушиме чуц цо вони думаю. И наисце, шицки суґестиї були конструктивни, нє шицки мож такой сполнїц, нє шицки мож цалком сполнїц, алє думам же маме и ми подобни плани, так же будзе зреализоване. Вчерайша подїя у Дюрдьове була добре нащивена, а Дюрдьовчанє ше дзечнє уключовали до дебати и давали суґестиї и зауваги. Циль Усних новинох же би ше видзело як людзе патра на Руске слово як институцию, на тижньовнїк, кнїжки и сайт, и же би ше чули рижни предкладаня и зауваги читачох.